kwavutatu ndipo simene kulili akunena kuti inu mubweze ndalama zomwe munaba. Palibe zonena kuti tidzikutengani ndikumakupititsani ku khoti basi anapanga zakatangale. Nde ife abungwe la Anti-Corruption Bureau tikutino basi khoti mwazenge mlandu nde khoti likagamuleno basi nkukutumizani ku ndende basino ndekuti katundu uja munaba uja ndalama zaboma munaba zija munakazisunga mabanja anu nkumalemera uko mukadzatulukano basi nde mudzibwerera anu kukadyereraso ndalama zimene zija. Tuti musanafike ponena kuti ino mukugamulidwa kunena kuti ndende ndalama zomuta mubweze ino muzisazatu ndalama zimenezozo koma adzati kwanu nkhani mphira uko. Good morning makosana, lero tiyambe ndi nkhani yomwe ikuchoka ku bungwe lija lothana ndi katangale kunoku ku Malawi. Kuti tikupatsani ka background chabe mongokumbutsanaso mawiki apitawa tinakupatsani nkhani yonena kuti kujatu ku Green Belt Authority kumene ndekuti amayang'ana nkhani zokhudzana ndi ulimi wa nthilira makamaka muzigawo zosiyanasiyana zimene zimasunga madzi kunoku ku Malawi kuti boma lidzichita ulimi wa nthilira kumeneko ndikumapeza kuti kukolola zokolola zochuluka kwambiri ndekuti kumadyetsa dziko la Malawi. Paja kudachitika zachinyengo mulamuliro wace akwera ndipo zachinyengo zimenezo kudapezeka zonoti kudasowa ndalama yokwana 36.7 biliyoni Malawi kwacha, ndipo ndalama imeneyi ndizonenatu kuti inayo akuti inagwiritsidwa ntchito mosalongosoka bwinobwino. Inayo akuluakulu basi kunali kugawana kumeneko. Inayo kwapezeka zonena kuti inakagwiritsidwa ntchito mu kampeni ya MCP kupita ku chisankho cha pa 16 September 2025. Tidakupatsani nkhani ndipo inu mukuidziwa bwinobwino. Nawo kutsatira zimenezi, director wa ACB bungwe lomwe limathana ndi katangale kunoku ku Malawi, Gabriel Chambers, ndizoti tiwalengeza kuti yayi apatu tikuyenera kudziwa zonena kuti palibenso zonyengerera kumbali ya katangale iyi. Nkhani iyi panopa ifeyo ngati ACB tayikokerano kwakuya osatinso kungoti kuwatengera anthu aku khoti chani. Panopa tikuyikano mphamvu zathu zonse, tikuyika maganizo athu onse, nzeru zathu zonse, malisosi zathu kuthamangitsa kupanga track bwinobwino kuti kodino ndalama zija zinayenda motani, anakamangira zotani, anagulira magalimoto otani, ndipo zonse tikuzilanda zonse ife tionese zona kuti tazilanda zimenezo ndalama zimenezo zibwerere kuchani kwa akaunti ya dziko la Malawi zikagwire ntchito yake yoyenera. Ndalama za misonkho ya Malawi sizingangodyedwa choncho yayendebe fe chuti chathu tono zono tisamangoti katangale kuthana ndi katangale koma tidzikalandaso katundu amene akhudzidwa ndi katangaleyo kunena kuti ameneyo abwere. Ndipo apa ndeti kuyamba pati pa skando imeneyi ya Green Belt Authority tikuthamangisa zimenezo za Malawi. Inuyo tunde paize mungokhala paize muzozonena kuti ifeyo tigwira ndithu moteromo. Kubadababe kuonota kodi izi ndi zikuyenda motani nanga anthuwo amene anamangidwawo kodi zilipotani. Anthu amene anamangidwa tsopano anakwana anthu 11, ndipo anthu amene wawa ndizonoti akuti pakanali pano anapita pa khoti apangidwa charged formally, milandu yawo tsopano ayimva ndekuti yatsekulidwa ikatero, ndipo apatsidwa belo akhala akumayankha milandu imeneyo mwayiona imeneyo. Koma kunoti yayi poti apatsidwa belo ndesizoti khaye kunoti basi ino asiyidwe iyayi katundu akalandidwe pati akamayankha milandu yako makatundu titalanda ndalama zitabwerera kusukutino kuboma ndithudi. Ndekumafunsa awo kodi amangidwa 11 ndi ndani. Apatu nde tili ndi timu ina ya ku Green Belt Authority kumeneku, ndipo kuyamba ndi Green Belt Authority Chief Executive Officer Eric Dzungu ameneyonso adanjati udwa nawo kudzabwera ndekutino Director of Irrigation Operation Chisomo kumbuyo kudzabwera Finance Director Linda Piri andi ndekutino matopu staff enaso kumeneko ogwira ntchito ena ndi enaso akuluakulu kumenekoko.
kuzabwera ndi kuti kumbali ama private sector fund kuti zimakhudzana ndi funds imene imagwira ntchito ku green belt kuzabweranso ndi kuti funds ina yomweno imapezeka zonoti iyoyo imagwira ntchito kudzatu ku ma private sector ma construction companies ena zoterozo kumeneko ndekuti kunali Innocent Kwinuwinu amene watu ndi a Baki and Partners Engineering Services kudzabwera a Stanley Baloko ndi a Victor Jabwera amene wandi a PLMB Engineering Investment kubwera a Efron Mwenitete amene wandi a EMD Consulting Engineers komanso a Kenneth Konje omwe ndi a Eastern Construction Limited. Magaya amene waso ndizoti atapidwa ndikuti kungotchulapo rumwa ena ndoti ochokera ku green belt komakamaka kumeneko ndikumene atapidwa. Zongopatsa chidwi magaya pachatu linakamba zono tati ndalamazo ndizoti amazipakira m'matumba mwawo zinazi ndekuti amapatsidwa ma contract amene wawo anthu motino monso mochamorino suspicious mokayikitsa choncho awawa mwapatsa ntchito yopanga ground ponso sipanatuluke ponso za nzeru kuzabwera ndekuti ndalama zinazo zinakagwiritsidwa ntchito pa kampeni ya MCP zimene zitisamaiwale zimene kuti no ngati zimakagwira ntchito pa kampeni ya MCP kuti ndekuti sindotandale pamene pazikuwakhudza zimayenera ndangazikafika bwanji no ku kampeni zinakafika bwanji kujeni ku makampeni kuti zinthu za ndale pamene ndalama zimene zikakhaende kuti no mu office ya boma fa Green Belt Authority ndi zinthu za boma ndizimakafika bwanji nonso pano kumeneko ena ake nditunde kuti ku MCP ko akudziwapo kena kake nawonso atapanga trace so far so good. I think awa akuchita bwino magaya awa aku SB pokhapa tikamba chakusogoloko komatu mondilole apa kuti tikambepo mongokumbutsana kuti ndalama zimenezi zimayenera kukakonza chani ndi chani. Ndalama zimenezi 36.7 billion Malawi kwacha imeneyi imayenera kukakonza ndekuti tu ma irrigation scheme malo amene amagwiritsidwa ntchito kuchita ulimi wa nthirira makamaka malo amenewo amasunga madzi ndekuti no adzikakhotetsa bwinobwino madzi adza kuwachotsa kaya ndi mitsinje kaya ndi munyanja ndekuti kufupi ndi kumene kuli nyanja ya Malawi kapena kuli mitsinje ya Malawi mitsinje ngati Achina River ndi zina zoterozo. Ndi apa tizikamba za Nthola Ilola imene ilo ndi scheme imene ili kukalonga imene kukakonzedwa komanso REA scheme imene ili ku Nkhata Bay imene kukonzedwa pali ndekuti Mlambe imene ili ku Mangochi imene kukonzedwa komanso ndekuti Nchalo kumeneko kunde kuti scheme imene iso imene kukonzedwa komwe uko ku Chikwawa. Imene mutu ndi mmene zilili tingakambeno zotani tinati tikambapo nkhani za mmene IACB akugwirira ntchito magaya amene wawa oyang'ana ndi kuthana ndi nkhani zakatangale kunoko ku Malawi achina Gabriel Chambers amene wawa ndazi nzawo koko tapatsetu iwowa kuti no bravo magaya amene wa akuchita bwino kwambiri akuchitako mosiyana napo mwayiona ife tikukamba zonena kuti funds jayi ikakhala no yaba ndalama zathu musangoyimanga yayi imeneyo ndonoti ibweze ndalama enda iyi yakhaili voice ya Malawi amalawi ambiri akunena kuti inu mukatitwa mwamanga timazozoti mwapasa belo ene nkhani zawo zijazatani zatha inaso nawerenga makomenti akamanga basa angothera belo zayamba saliraitse nthawi amene wasitenga akhulupirire chani mwayiona imeneyo sozoti Malawi timafuna zonoti chabwino amangeni akathere kumaula even kuti akafike kumaula kundende anthu azisakufika fine nde ife tipindulapo chani mukamanga alandeni katunduyo mwalandeni ndalamazo zibwererenso kwa akaunti ya Malawi at least itapindulapo china chake. Inetu I believe kunena kuti mukafunsa magaya kwa SCB kunena kuti no nchifukwa chani anthu mukamanga sitiona milandu yawo pita kusogolo noti feru ntchito yathu tikamanga chonchi timapitisa khoti ndi khoti limene likuyenera laweruze kuti kodi iwo apite kundende kapena ndengati khoti likufoyilisa musablame ife ya SCB mwayiona komabe nde kuti mwina amatha kumawerenga makomenti ngati amene wawo kumamva zimene anthu amayankhulazo kuti ifeyo ntchito yathu sitingayikankhire kwakuya
kuti mamona kuti no tizingomanga tizipanga suzonena kuti ndalama zija katundu udzadana abwererenso kuboma ndiye kuti ngati alephera kuamanga anthu akatsadza kuapitisa kundende koma at least tabweza ndalama zija mwayiona mwina ndiye kuti no ikhaibe ono rino sitinaluzire ruzana chilichonse yayi kuno anthu sitinasiye mu ndende komanso ndiye kuti no ndiye kuti sitinalandenso ndalama kuluza konse mbali zonse iyayi ngati anthu alephera kukafika mu ndende ifeyo tipezeke zona at least talanda katundu ameneyo abwerere ngati anthu amene ali mphawi abwererenso ku mphawi wawo osati alemere pa misonkho ya Malawi yayi ndalama zija zibwerere zagwira ntchito ku boma kuja pamenepo ndiye kuti khangati mwina mwake ngati bungwe la Anti-Corruption Bureau tikugwira ntchito yothandiza Malawi. Iyi ndi movie yabwino mukuona bwanji makosana. I think iyi isangalatsa kwambiri Malawi. Iyi ndi yabwino kwambiri katundu uja zilandidwa ndikubwerera and inuyo mukangokwanisa kubwezadi ndalama zimene zizi chikhazi chinthu chochonotino amawambi azakhala onyadira ndipo azakupanganirage kuti ndinu bungwe ndinu oyamba tinene choncho kumeneko kugwira ntchito yotamandika choncho mpaka na katundu uja wabwezedwa ku boma la Malawi kapenapo ngati zili ndalama ndi kuti zabwerera ku account number 1 ya dziko la Malawi. Izizi tikambe choncho. Go get it my ino vayani ndipo mupite ndi full force osanyengerera mukapange dizimezizi mukabweze mukatenge ndithu ndalamazo mukalande makosana amenewa osafoka mozozonena kuti ifeyo tikusapotani ngati Malawi tili pambuyo panupo ndithudi kusapotera zabwino tinakamba kale zabwino tidzizikamba pano zofoira zonso kumazigaziraso mbali naye akuti